Kommune Kujalliup inissiaataani najugaqartut qaammammut akiliutaat ukiortaami 3 procentimik qaffaavigineqalerput. Tamanna Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulersuisut akueriuminaatsippaat. Tamatta taanna akuersaaruminaatsipparput 3 procentimik qaffaaniarneq. Sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinissatsinnut piffissanngormat maanngaanniit isiginnaarluaqquassi. Danmarkimi peqqarniisaarniarlutik saassussiniartutut pasineqartut inuit katillugit sisamat ullaaq tigusarineqarput. Inuit pingasut Danmarkimi ataaserlu Hollandimi tigusarineqarput. Pasineqartut eqqartuussivimmut Danmarkimi nalunaaqutaq malillugu unnummut sassartinneqarput. Taakkua saniatigut inuit allat peqqarniisaarniarluni pilersaaruteqartutut pasineqartut suli tigusarineqarsimanngitsut DR-ip paasissutissiissutigaa. Matulli marloriaammik matuneqarmata paasissutissat pissarsiarineqarsinnaasut killeqarput. Matut marloriaammik matuneqaraangata suna tunngavigalugu matussuseqarnersoq nassuiaatigineqarneq ajorpoq. Men jeg kan dog sige, at der er de her tråde til udlandet. Taamaakkaluartoq oqarsinnaavunga nunanut allanut pinerlunniaqatigiittartunullu attuumassuteqartoq. Pinerlunniaqatigiittartut LTF-imut, tassa Loyal to Familiamut attuumassuteqartut pineqarput. Taakkua Danmarkimiittortaqarput nunanilu allaniittortaqarlutik. Oqaatigereerikkattulli suna anguniarneqarsimanersoq qanorlu iliorsimanersut oqaatigisinnaanngilara. Juutilli katersuuffigisartagaat immikkut eqqumaffigaagut. Jeg er opmærksom på jødiske lokaliteter. Peqqarniisaarnianit siorasaarneqarnerup qaffasinnerpaaffiata tullianiittoq politiit isertortumik paasiniaasartuisa ilanngullugu oqaatigaat. Tassa pisoq ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Pisup ilungersunarluinnartuunera ministeriunerup Mette Frederiksenip aamma oqaatigaa. Taanna Bruxellesimi EU-mi ataatsimiittunut European Union Summitsimut peqataanermini tusagassiortunut taama oqarpoq. Det her er uhyre alvorligt. Pisoq ilungersunarluinnarpoq. Danmarkimi peqqarniisaarniarnissamut pilersaaruteqartutut pasineqartut arlallit tigusarineqaqqammerput. Pisoq ilungersunariaqqiffissaqanngilaq. Oqartussat sulinerminni angusaat nuannaarutigaakka. Tamannali Danmarkimi qanoq inissisimanitsinnik takutitsivoq. Vi står i den. Nunatsinnut pisunut uteqqeriarutta. Nuummi politiit qatserisartullu ullumi ulappupput. Nappartarmi uuliamik imalik Nuummi umiarsualivimmi Kangerlukasik Avannarlermi nakkarpoq uuliakoortitsillunilu. Nappartaq uuliamik 800 literimik imaqartoq maani Nuummi pisiniarfiup KKR Group eqqaani imaanut sisamanngornermi ualilersoq nakkarpoq. Politiit uuliakoorfiusup nalaani najuullutik assersuipput. Uuliamik aniatitsisoqarsimasoq qatserisartut uppernarsarpaat. Saliinermi ataqatigiissaarisoq upalungaarsimasut pisortaata tullia Jens Mikkelsen Sermitsiaq.AG-mut ima ilisimatitsivoq. Piaarinaatsoornermi nappartaq uuliamik 800 literimik imalik imaanut nakkartittoorneqarsimavoq. Uulia 800 literiusoq 700 literi imaani mingutsitsivoq, Jens Mikkelsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Uuliakoorutaasoq akunnerni marlunni pingasuniluunniit suli milluarneqarallassasoq Jens Mikkelsenip KNR-imut ualimut tallimat qaangeraa paasissutissiissutigaa. Nunatsinni umiarsualivissinneq takornariartaatileqatigiiffiit umiarsuinut tuusintilikkuutaanik ilaasoqarlutik nunatsinnut tikittartunut akitsortussanngorpoq. Umiarsuimmi takornariartaatit ilaasuinut akitsuut nutaaq ukiortaami atuutilissaaq. Akitsuutilli nutaat atuutilersinneqarnerat Norgemi umiarsuarnik takornariartaatileqatigiiffimmit siusippallaarnerarpaat. Tamannalu Norgemiut takornarianut umiarsuaatileqatigiiffianut Hurtigrutens Ekspeditionimut sunniuteqangaatsiassaaq. Taassumami umiarsuaatai 100-nit amerlanerusut nunatsinnut ukiut tamaasa tikittarput. Angallassinissatsinnit neqeroorutitsinnillu ukiut marluk pingasut sioqqullugit pilersaarusioreerlutalu tuniniaasarpugut. Taamaammat assersuutigalugu umiarsualivinnik atuinermut ukiortaami aningaasartuuteqarnerulingaatsiartalereertussanngornerput unammillernarpoq. Qalasersuarmi aasaanerani pisarnermit kiannerusimaqaaq. Qalasersuarmi juulimiit septembarimut agguaqatigiissillugu 6,4 graadinik kiassimasoq sermip qaavani uuttortaanerit takutippaat. Issisiuserluni Issittumi ukioq 1900-mi misissuisoqartalermalli aasaanerani aatsaat taama kiatsigisimavoq. USA-mi immap silaannaallu pissusaannik nunani namminermi ingerlatsisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Nalunaarusiami paasissutissat arajutsinngitsuugassaanngitsut iliuuseqaqquaatigut NOAA-mi pisortaq Rick Spinrad taama allaaserinnippoq. Issittumi aasaanerani kiassuseq ukioq 1900-mili ukiut qulikkaarlugit 0,17 graadinik kissarnerulertarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit COP28-mik taallugu silap pissusia pillugu Dubaimi ataatsimeersuarnerat naammassingajalersorlu una nalunaarusiaq marlunngornermi saqqummerpoq. Maannalu qulequtarisarput saaginnariartigu. Kommune Kujalliup inissiaataani najugaqartut qaammammut akiliutaat ukiortaamiit 3 procentimik qaffaavigineqalerput. Kommune Kujalliup INI A/S-imut 6 millioninik iluarsaartuussinissamut aningaasanik illikartitsinera tamatumunnga peqqutaasoq borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Tamanna Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulersuisut akueriuminaatsippaat. Qaqortumi inissiat makku Kommune Kujallermiit pigineqartut ukiortaamiit procentinik pingasunik akitsortussanngornerat Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulersuisut akuerisinnaanngilaat. Uani siulersuisut tamatta taama oqarluaannaraanni, tamatta taanna akuersaaruminaatsipparput 3 procentimik qaffaaniarneq. Inissiat amerlasuut aserfallassimanerat QSIP-p sinniisumi siulersuisut akerliunerminni ilaatigut tunngavilersuutigaat. Uani tunngavilersuutigineqarpoq siullertut inissiat aserfallannikut taavalu oqut tusaamanartik taakkua ullutsinni ajornartorsiutaasut aaqqinneqarsimatinnagit taanna akuersaaruminaappoq. INI A/S kommunip inissiataanik ulluinnarni ingerlatsisuullunilu aserfallatsaaliinissamik akisussaasuuvoq. 6 millionit koruunit Kommune Kujallermiit INI A/S-imut aappaagu akiliutigineqartussaanerat akitsuinermi pissutaasoq borgmesteri Stine Egede nassuiaavoq. 2024-mi INI A/S-ip inissiaatitsinnik paarsinermini aningaasanik 6 millionit missaanik immikkut tunineqartussaassooq tassa iluarsartuussinerit Kommune Kujallermi kommunip pigisaani aatsaat taama annertugisumik malugineqalernissaat ilimanartussaassooq. Kommune Kujalleq Nanortalimmi 151-inik, Qaqortumi 409-nik kiisalu Narsami 127-nik inissiaateqarpoq. Katillugit 687-iusut. Taakkua ilaat aserfallassimammata iluarsartuunneqartariaqalersimapput. Tassa suna tamarmi akitsoriartorput. Akitsoriartorput, aamma ila massakkut ulluni kingullerni angallassinermut imaluunniit nassiussinermut akit aamma qaffatsissaasut aamma oqaatigineqarput. Inissiat aserfallakkatuttuinnassanngippata ineqartut akiliutaat qaffanneqarnissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq Stine Egede oqarpoq. Qaffaassanngikkutta inissiaatit aserfallakkiartuinnarnerit ukiuni kingullerni annertuumik misigisimasarput. Taanna ingerlaannaavissoq tassunga. Inissialli akitsornerisigut anisitaasartut Jakob Motzfeldtip amerlanerulussangatippai. Ukiut nutaaminngaanniit allannguutissat annertupput, taamaammat ukua akissaarullutik anisitaasartut isumaqarpunga takussaanerulerlutik tusarsaanerulissasut ajoraluartumik. INI A/S-ip inissianut akiliutitat aappaagu 3 procentimik qaffanneqarnissaanik siunnersuuteqarnerat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip oktoberip qaammataani akuersissutigaa. Слава ЗСУ! Russit sekundit 244.000-it missaanniittut Ukrainemi sorsuffiusuni maanna sorsuttut, russit præsidentiat Vladimir Putin ukiumoortumik tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi oqaatigaa. Naak sakkutuuleeqqinnissamik pilersaaruteqanngikkaluarluni Ruslandimi nuna tamakkerlugu angutit 1500 Russit sakkutuuinut ullut tamaasa katersorneqartartut Putinip oqaatigaa. У наших военнослужащих там Sakkutuullu katillugit 486.000-it russit sakkutuuinut atsiorlutik isumaqatigiissuteqarsimanerarlugit. И да, и планировали к концу года. Sakkutuunik 412.000-inik imaluunniit 400.000-init amerlanerusunit ukioq naatinnagu katersuinissatsinnik pilersaaruteqarnikuuvugut. Angutitagut aallaasilisarlutik nunagisaminnik illersuinissaminnut piareersimasut ikiliartunngillat. Ullormut 1500 nuna tamakkerlugu katersorneqartarput. Которые готовы защищать интересы Родины. Vladimir Putin ukiumoortumik siorna tusagassiortunik katersortitsinngilaq. Kingullermi 2021-mi katersortitsivoq. Innuttaasut ukioq manna sianerlutik Putinimut apeqquteqarsinnaatitaapput. Taakku tusagassiortunit katersorneqarsimallutik. Putinip oqaaseqartartuata oqarnera najoqqutaralugu tusagassiortut apeqqutinik 2,1 millionit sinnerlugit tigusaqarsimapput. Просто они попали в огневой мешок. Sisimiuni sangusaartartut sisoraartarfiit ineriartorteqqinneqarsinnaanngimmat nutaamik sisoraartarfiliortoqarnissaa kommunalbestyrelsip angunialerpaa. Tamannalu sisoraartartut nuannaarutigaat. Sisimiuni Alanngorsuup saqqaatungaani sisoraartarfik atorunnaarlugu Nattoralinnguup avannaatungaani pingasunik sisoortarfeqarsinnaasumi nutaamik sisoraartarfeqalernissaa Qeqqata Kommuniata siunniuppaa. Taamatut tusaqqaaratsigu nuannersorujorujussuuvoq aamma eqqarsaatit assigiinngitsorpassuit pinngorput. Sangusaartartunik sungiusaasup sisoraartartoqataasalu allami sisoraartarfeqalernissartik qangalili kissaatigivaat mannalu ineriartorteqqinneqarsinnaanngitsoq kommunip maanna naqissuserpaa. Imeqarfiup killeqarfiata iluaniippoq, tassaniinnilu pissutigalugu ineriartorteqqinneqarsinnaanngilaq. Lifti annertusarnissaa, sisoraartarfiup annertusarnissaa taamaalilluni imminut killilersoreeramik. Taavalu nuunneqarpat sutigut ineriartortinneqarsinnaanersoq taavalu aamma sivisunerusumik aputeqartarnera taakani pitsaanerusutut oqariartuutigineqarluni. Sisoraartarfik manna ukiuni arlalinngortuni aputikinnerusaleqqasoq sisoraartartut nalunngilluarpaat sisoraarfissanngoraangallu iliuuseqaqqaartariaqartarlutik. Aputilersoqqaartariaqarami qamussuit atorlugit taavalu aamma liftimut majuariaa aamma taanna taamatut tassa immersungaatsiarujussuarlugu aatsaat atorsinnaasaratsigu maannakkut. Manna sisoraartarfinngortinneqarpat aamma aasakkut takornariartitsinermi atorneqartarsinnaanera kommunip ineriartortitseqataaffigerusuppaa sisorariartarfiliarineqartussap qatsinnerpaaffianiit isikkivigissorsuummat. Soorlu aasakkut umiarsuarni takornariataatinut ilaallutik Sisimiunut tikittartut massakkut 12-13.000 missaani amerlassuseqarput, taava taakkununnga aamma isikkivinnik alakkaatitsinermut soorunami akiliilluni atorneqarsinnaanissaa taanna anguniakkatsinnut ilaavoq. Tappikanngaanniit isikkivissuugami silammut, kangimut, avannamut, kujammullu tamarmik taama ersarissoq. Nalunngilarput Europami massakkut sisorariartarfiit ukiukkut assorujussuaq ornigarneqarnermut saniatigut aamma aasakkut atorneqarsinnaasunngorlugit aningaasarsiutigineqartut, taamaammat siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu tamakkua piviusunngortinneqarsinnaappata tamanna nunatsinni nutaaliornerussaaq aamma. Sisorartarfissaq takornariartitsinermi atorsinnaassaguni nutaamik majuartaateqartariaqartoq kommunip eqqumaffigaa. Umiarsuarni takornariartaatinut ilaasartorpassuit immaqa pitsorikkunnaarnikuupput, taava isikkivinnik pitsaasunik alakkaassagunik majuartaatit taamaattut ingilluni ilaaffigineqarsinnaasut taakkua pisariaqartinneqarput. Tuulhaisiussappat tassa ingilluni majuartaatit taakkua tassa ukioq naallugu taanna ingerlanneqarsinnaagami. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma aasakkut cykelertarfinngortinneqarsinnaavoq immaqaluunniit timersornermut qasuallisarnermut atorneqarsinnaassalluni. Snescootererpassuit angallatigalugit maannakkut sisorartarfiliartoqartarpoq. Nattoralinnguulli avannaatungaani sisorartarfiliortoqalerpat aqqusineqassaaq. Snescooterit pisariaarullutik biilerlutik sisorariarsinnaasut taamaattup periarfissanissagami. Taavalu qularinngilluinnarpara taamaattoqalerpat tassa ilaqutariinnut aamma katersuiviulissagami. Nutaamik sisorartarfiliornissamut misissueqqaarnerit aappaagu aallartinneqassapput, 22 millioner koruunillu kommunip ukiunut tulliuttunut immikkoortikkai borgmesteri oqarpoq. Naatsorsuutigaalu sisorartarfik nutaaq 2025-mi atulersinnaassasoq. Tassalu sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut DMI-p silassamik ilimasaarutai Josephine Rasmussenip tassuugu saqqummiutissavaa. Maanngaanniillu unnussiorluaqquassi.